Bharot hani bisingo salkaba bai bwkhakni kaisa chikonsa haste wngkha Tripura haste. O hasteo dokchi Bidhan Sabha achukthai tongo. Oboni bisingo Tiprasa hai khe ba ST rokni bagwi khatijak nwichi achukthai tongo. O nwichi achukthaini bisingono Dhalai hangkorni bisingo khopjak Longtrai Valley bwkhasteni 48 Karamchara Bidhan Sabha ST achukthai tongo. O achukthaini 2023 chongmario Tipra Mothani wngwi bataiwi MLA wngkha Paul Dangsu. MLA wngmani yagulo talchar sal lai thangkha. O talchar salni bisingo MLA Paul Dangsuni dabi bo tabuk joratwi 85% unslujak kami amchairogo thang thangwi lukurok bai malaio, lukurok bai kok sao, lukurokni jwngjal khnao. Amtwi kheno 85% kami amchai beraimani bisingtwi MLA Paul Dangsu tamo achievement hai khe ba tamo ongkhormari lukurokno riwi mankha, chwng tini oborokno kitsa khurcha lainai. Tabuk joratwi MLA Paul Dangsu Monu RD block ni bisingo kwlainai bini achukthai bisingni kami beraimani rok wngkha Dumachora, Sichingchora, Jumia kami, Jamichora, Salka Koromchora, Koromchora, Salthang Koromchora, 82 mile, Kukichora amchairokno twiwi Kanchanchora amtwirok kwbangma kamirok bo beraikha. Oboni bisingtwino bo bini naimani, bini naikolmani, bini bokolo nukjakmani bisingtwi je je jwngjal kwlaimani omorokno bo hapangni mokolo twlangwi Dhalai DM ni mokolo twlangwi bo dalbidal samung, dalbidal hamkraini tangbwtangrok karwi tubui phaimani bini ongkhormarirok wngkha Dumasorani simi Sichingchora thanglaisu khlaimani laharni samung wngnani bwkhago tabuk. Oboni logi logi Jumiachorao thanglaisu khlaimani samungbo wngnani bwkhago tabuk. Mononi simi Chichingchora thangmani samungbo wngnani bwkhago tabuk. Oboni logi logi Jamichora amchaio kalbarni samung wngnani bwkhago tabuk. Oboni logi logi Kanchanchorao kainwi thaiobo samung wngnani bwkhagono hinwi koktwma. Oboni logi logi kaisa thaio Kanchanchorani VC ni bisingo khopjak Jagat Chandra kamini lukurokni sanmung kwbangma sal romwi tongmani. O samungno Paul Dangsu supungwi tabuk borokni o sanmung kaisa laharni sanmung tongmani o samung tabuk wngwi tongo hinwi chini thani koktwma. Tabuk jora MLA Paul Dangsu 85% kami amchairok visit khaimani bisingtwi amono bini ongkhormari haiya khe ba achievement hinwi chwng romwi nahar mano. Amtwi rokno karwi bo kwbangma teibo kamirok bo visit khlaimani tongo. O kamirogo bo, bo je naimani, bo je lukurokno kok rimani omorok bo daktwino supungjaknai haiya khe ba daktwino amorokno naiwi tonijaknai hinwi sawi mankha chwng bini bwkhaktwi khlaiwi no. Obo temporary se. Ang to ibo joto department ni against theke joto ang sini. Asi bukuk bok ni jai ro. Are toi thekai. Toi tonai obo si obo ai thekani si ba. Amtwi khe bini achukthaini lukurokni bagwi MLA Paul Dangsu samung tangmani nugwi chini khachuksa MLA amchai tei chini kamirokni bagwi amtwi kheno samung tangwi thangthu, chwng bini logi tongnai, bono chubai tongnai hinwi o kami amchaini lukurok kha khaiwi haya khe ba amtwino khao chongwi tongbaina hinwi chwngbo kha khaio. Amtwi khe MLA Paul Dangsu lukurokni bagwi, Tiprasarokni bagwi samung tangwi rok tongmarokno nugwi. O BJP khainai rok bok i lama hamya. Obono phaikhe chwng sai hwnwi sa ramo. Yang bisi khai diri mano. Yang bisi khai, yang bisi khai. Roya bok nok lama roya, lama roya bok. Lama roya. Borok rok khainani muchung khe tamo khaimaya tong, borok rok tangnani muchung khe tangwi tangmaya wngnan tong, borok rok chubanani muchung khe tangwi chubaimaya wngnan tong. Amtwi kheno lukurokni bagwi samung tangmani nuklaiwi, amtwi khe samung khlaimani nuklaiwi, jora kisani bisingtwi phano kahamno bwthai haya khe ba ongkhormari man tongna hinwi lukurok kha khai tongo. Lukurokni bagwi kubui kubuino samung tangnani hinkhe jora kwbang nangya, jora kisa bai phano tangwi mano. Bisik 5, bisik 3, bisik 2, bisik 6 nangya. Tangnani muchung khe tal 4 jora baino tangwi mano MLA Paul Dangsu hai khe. Amtwi khe samung tangwi tongmani koktwma, amtwi khe samung tang tongmani nugwi rogono bubagra bo kha kotor khaiwi kung chukjagwi belai kheno Paul Dangsuno Facebook ni bisingtwi bolaimani haya khe ba bono kha kaham tei bini bisingtwi lukurok kaham bwthai manwi tongmani rokno nugwi bubagra belai kheno bono bolaimani bo nukjakha social media twi khlaiwi bubagra ni bisingtwi.